Hello guys, comment nous est? Je dis un petit vidéo pour nous. Une recette pour moun qui gen grippe. Si grippe la rabis ou grand pile temps ensemble avec grippe là, et bien on nous fait recette ça ensemble. Il est vraiment efficace. Jonyon, on connaît jonyon bon, jonyon a nettoyer vrai et gingembre dans tout les bon tout. Si vous grippez, vous capable manger un petit cal aussi, si vous pas de fêter et puis nous allons faire cette ensemble avec quatre bagages. On a besoin gingembre, jonyon et puis citron et puis on a besoin un petit girofle pour mettre dans la recette. Et là nous allons caler jonyon. Pour jonyon fin. Là, nous faisons caler jonyon, on a coupé, on a fait deux bouts pour nous capable mettre les girofle là dans mi-temps. Pour nous capable fêter, on a mettre tout bouilli ensemble. Ok, j'aime te dire nous là, moi mettre 6 clous girofle en dans jonyon. Nous allons mettre au bouilli ensemble, nous fin préparer reste médicament, reste ingrédients pour nous capable mettre au bouilli ensemble. Là m'pa besoin girofle encore, me fin ensemble avec. Là kounya là m'bral passer dans citron. N'a couper citron tout même genre. Ok, là, mais comment couper citron, nous allons mettre au bouilli ensemble. Mais là, est-ce que nous allons comme couper citron, moi couper au, fait 5 morceaux, bien fait. Nous allons ajouter tout là pour nous capable caler gingembre dans kounya là, pour nous racher, pour nous mettre le bouilli, pour te capable faire. Il fait très facile, c'est pour bagage qui prend pile temps et c'est ça vraiment efficace. Si vous avez pris pile temps sur vous, faire recette ça, vous saisir un miracle. Ou saisir je la travail ou et si il n'a pas de couler tout sous pas externer la faut externer et sous de tête fait mal la dégager tête fait mal là gingembre là nous fin caler gingembre nous connaît gingembre bon pour un pile bagay ouais j'en lié là ou capable manger le comme ça ou capable manger le comme ça si vous grippé ou capable manger le comme ça. Et moun qui fait asthmatique tout, l'arrivée dans date ça yo, peut-être dans date ça fait un pile freddi ou capable faire tes gingembre ou bray. Peut-être moun qui asthmatique, gingembre nan bon pour lui tout. Ok mes amis, là nous fin préparer recette là, j'aime dire nous mais là nous fin préparer. Nous fin préparer thé là nous allons mettre le bouilli, nous fin caler tout ingrédients là nous allons mettre bouilli. Moi dit nous besoin citron, jonyon, gingembre avec yon 12 clous girofle pour mettre 6 dans chaque bord jonyon et puis that's it. Là mettre thé nous allons mettre thé à bouillir. Là thé à bouillir, nous capable boire. La bouillie. Ok, là, moi, fin fêter, hein. Mettez, là, moi, fin bouillir, tout bagay, moi, t'ai préparé ensemble. Et puis là, moi, pour ajouter yon qui est sirop miel. Si vous pas de sirop miel la caillou, ou capable boire comme ça, mais si vous avez sirop miel, c'est important pour mettre yon qui est sirop miel là-dedans. Lorsque vous mettez sur le miel là, vous déliez l'ensemble. Ok, et tout ça nous te porté pour une vidéo. Si vous aimez la vidéo, vous quitter un commentaire pour nous parce que les commentaires sont vraiment importants. Vous pas abonner, vous like, vous partager et puis nous pour dans une autre vidéo. Bye, à la prochaine.